Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче славян халӑхне ҫутта кӑларнӑ сӑваплӑ Кирилл тата Мефодий апостолсене асӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре те пӗтӗм Раҫҫейри пекех ӑна анлӑн уявлаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре 1012 ҫынран тӑракан пӗрлештернӗ хор республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн, Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗсем, «Широка страна моя родная», «Шӑпчӑк», Кирилл тата Мефодие халалланӑ гимн, Атӑл тӑрӑх янрарӗҫ пурте пӗлекен юрӑсем, кӗвӗсем. Паллах, эпир паянхи кун савӑнатпӑр, Кириллпа Мефодине аса илетпӗр тата вӗсене чунтан-чӗререн тав тӑватпӑр. Паянхи кун калаҫма пултарнӑшӑн, юрлама пултарнӑшӑн, хамӑр шухӑшсене ҫырса хӑварса пулас ӑрусене валли ҫитерме пултарнӑшӑн. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн умне пухӑннӑ пӗрлехи хора Раҫҫей, Чӑваш Ен халӑх артисчӗ Морис Яклашкин тӗп дирижер ертсе пычӗ. 2023-мӗш ҫулта славян азбукине йӗркеленӗренпе 1060 ҫул ҫитрӗ. Тӗнчери 60 халӑх ҫырулӑхӗ кириллица ҫинче никӗсленнӗ. 16 ҫӗршывра славян алфавичӗпе усӑ кураҫҫӗ. Уява пухӑннӑ сумлӑ хӑнасем чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитни ҫинчен те аса илчӗҫ. Вӑл тӑрӑшнипе халӗ чӑваш хайлавӗсемпе пӗтӗм тӗнчере паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.